Shalom, salam sehat man banta kerina. Genduari silakoken perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah perpulungen PJJ-nta masing-masing, Gereja GBKP Runggun Lubuk Pakam. Janah i bas pemena perpulungen jabu-jabunta enda, mari lebe sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, siendeken ayat 1. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan Dibata kami, i bas kerina pasu-pasuNdu si ialoken kami bas kegeluhen kami. Tetap kami temanindu, berekenNdu tetap kesehaten ras pasu-pasuNdu simpar i bas geluh kami. Janah i bas paksa enda, Tuhan, ibenai kami perpulungen jabu-jabu kami enda, Tuhanlah hadir i bas pusuh peraten kami, i tengah-tengah jabu kami masing-masing, gelah alu bage, Tuhan, tuhu-tuhu kami ngasup muji mpebadiaken gelar Tuhan i bas perpulungen kami enda. Janah genduari pe ate kami, irenungken kami sada bagin kerna KataNdu, Bapa, gelah KataNdu e jadi perenungen si mehuli man kami, jadi terang i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Temani kami salu KataNdu, Tuhan, sebab kami enggo sikap ndengkehken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto erpengendes man baNdu. Amin. Senina ras turang, i bas jabunta masing-masing, mari sibuka pustakanta. Kata Dibata ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14. 1 Timotius 6 ayat 11 seh ayat 14. Enda kari iogeken kami, mari ras-ras sidengkehken Kata Dibata enda. Bena kata, pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sabap guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Jesus Kristus reh pedua kaliken. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. Janah i bas perpulungen jabu-jabunta enda, enggo sidengkehken ndai Kata Tuhan i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14. Janah temanta i bas perpulungen jabu-jabu tanggal 6 seh 12 September 2020 enda e mekap, "Erlumbalah asa gegehndu." Senina ras turang, adi sidah ndai bahan renungenta enda, Rasul Paulus mereken suratna man anak kekelengenna Timotius. Jadi, surat 1 Timotius enda megati ikataken sebagai surat pastoral nandangi Timotius. Sebab enda mereken pedah-pedah si mehuli nandangi Timotius. Jadi, Timotius enda e mekap anak rohani Rasul Paulus. Jadi kekelengen Tuhan, Timotius enda, ia sekalak si nguda denga kal. Jadi, adina nguda denga tentu pengalamenna pe masih kurang. E maka megati ia irendahken, isepeleken kalak. Janah pengalamenna pe masih kurang Timotius enda. I bas perbeben si mberat, i ja ia memberitaken firman Tuhan, melala tantangen, melala si menolak ia, tentuna i jenda Timotius merasa ia kurang mampu i bas memberitaken Berita Si Meriah. Jadi i je me peran bapa rohanina ntah pe Rasul Paulus i jenda mereken semangat nandangi Timotius. Janah ngataken makana Timotius harus menjadi teladan yang baik i tengah-tengah perpulungen kalak Kristen. Jadi senina ras turang, ipake Rasul Paulus i jenda kata perlumban. Ayat 12 ikataken, "Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu." Jadi kata perlumban, biasana adi perlumban enda, kata enda ipake untuk bidang olahraga. Bagi kalak si erlumba kiam, adi i bas tanggal 17 Agustus si enggo lepas, lit ka kita si mengadaken perlombaan, ntah perlombaan lomba lari, lomba panjat pinang. Adi ngikuti lomba si enda, berarti harus kita mempersiapken dirinta alu mehuli. Bagi sekalak atlet misalna, ia harus secara kontinu, ia harus berlatih. Tetap latihen, tiap wari latihen, adi atena mengikuti sada perlombaan. Bage pe, secara fisik dia harus kuat. Jadi harus ada persiapan yang matang. Tidak hanya fisik, secara mental pe harus ia mempersiapken dirina, gelah ise gia kari lawanna, la ia mbiar. Ya, maka ia harus tetap semangat i bas ngelakoken pertandingan enda ndai. Jadi senina ras turang, bage pe i bas pertandingen kegeluhen. Jadi adina Rasul Paulus i jenda ngataken maka pelayanan, melayani Tuhan, kegeluhenta enda, e pe merupaken sada perlombaan. Jadi erlomba kita menuju kai? Menuju kedewasaan kiniteken si tuhu-tuhu. Lit sada tokoh agama kalak Kristen, Eka Darmaputra. Lit kalimatna ngataken bagenda, "Gereja adalah persekutuan yang terus bergerak, bergerak maju untuk melaksanakan tugas panggilannya melewati proses menuju kedewasaan iman, mengalami proses jatuh bangun, dan terus belajar melaksanakan tugas panggilannya sebagai orang Kristen. Jadi ertina, gereja Tuhan, perpulungen Tuhan, kita kerina enda kiam mengalami perlombaan menuju kedewasaan iman. E me panggilan kegeluhenta, e me pendilo selaku kalak Kristen. Jadi bage me pe ndai pedah-pedah man Timotius enda, ayat 11, "Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina." Jadi adi sinen perikop sebelumna, si enda ndai, enda ngataken kerna perbahanen si la mehuli. Bagi si idah, menai i bas ayat 3 nari, bage pe ayat-ayat seterusna, ayat 4, ikataken petua-tuaken dingen pebeluh-beluhken kap ia. Sura-surana la mehuli, nggit kal sisimbaken, janah enda erbahanca turah cian ate, perubaten, cikurak, sangka-sangkan si la mehuli, bage pe perubaten si la erngadi-ngadi ras kalak si la pinter ukurna. Jadi i bas masa Timotius enda i tengah-tengah perpulungen, lit tantangen, e me kap kalak Kristen enda iayak-ayak, ianiaya, janah melala pengajaren-pengajaren si la mehuli i bas penyembah-penyembah dewa nari, bage pe i bas kalak si mbereken pengajaren-pengajaren sesat i bas paksa e. Jadi i bas tantangen enda ndai, melala kalak si rubat, melala kalak ngelakoken si la mehuli i adep-adepen Tuhan, bagi si ikataken ndai i bas ayat 4 ras seterusna. Jadi, ate Rasul Paulus makana Timotius enda ula ngelakoken perbahanen si la mehuli. Tetap ia erbahan si bujur, walau pe Timotius enda nguda denga. Janah perpulungen Tuhan, bage pe i bas kegeluhenta erlumbalah kita ngelakoken perbahanen si mehuli, i bas pengerananta, i bas perbahanenta, i bas kekelengenta, i bas kesucian hidupta. Jadilah kita bagi kai si ikataken Rasul Paulus ndai, tetap kita menuju ku kedewasaan. Amin enda la menukah, tapi tetap kita erpala-pala, gelahna kita jadi kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi bagi i bas perlomban, kegeluhen enda pe perlomban, adi bas perlomban kita ola cepat putus asa, tetap kita berusaha amin mesera ngelakoken kerina si bujur i bas kegeluhenta. Janah kita harus tetap erlajar. Adi ikataken i bas minggu enda, i bas perpulungen jabu-jabunta, topikna e me kap kerna pentingna sumber daya manusia jemaat. Jadi enda ngataken maka kita tetap harus belajar. Adi gerejanta ngelakoken pelatihan-pelatihan, lokakarya, seminar, kita harus tetap ikut. Jadi kita berusaha untuk mengembangken dirinta, sebab kita manusia si ibereken Tuhan talenta si melala kal i bas kegeluhenta. Jadi e kerina sipakeken guna kemulian gelar Tuhan, ndalanken si ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Jadi latihen kedewasan kiniteken enda labo banci maun-maun, maun nggit kita ersembah man Tuhan, maun lang, la bage. Tapi kita harus melakukan enda secara kontinu, tetap melatih diri menuju kedewasaan kiniteken. Tetap kita mengikuti aturen-aturen perlomban ndai. Kai aturen e? E me kap pedah Tuhan, Kata Dibata si harus jadi palas i bas kita ndalanken kai pe i tengah-tengah kegeluhenta. Janah si terakhir, senina ras turang, harus ada tekad i bas geluhta. Jadi tekad e mbabai kita ngangkai kai kin tujun kegeluhen enda. Jadi tujun geluh enda labo guna hanya mencari kesenangan dunia, erta doni. Jadi e pe salah sada tantangen man banta. Gelahna sieteh tujunta e me kap kegeluhen si rasa lalap. Tujunta e me kap Kristus. Jadi tetap kita mengarah ku bas Kristus i bas perlomban ndai. Adi kalak kiam lit tujunna, kita pe lit tujunta i bas perlomban e, e me kap gelah kita tetap meneladani Yesus i bas kegeluhenta. Janah alu bage kita erpengarapen tetap gelah banci kita ndatken mahkota kehidupan yang kekal i bas geluhta. Jadi enda me Kata Dibata si memotivasi kita guna ndatken kemenangen ntah pe piala kehidupan, gelah kita tetap berlomba i bas kedewasan kinitekenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, sebab i bas perpulungen jabu-jabu kami enda ngerana Kam man kami, Tuhan. Kegeluhen enda e me kap sada perlomban. Kami tetap harus berlomba erbahan si bujur, si ngena ate Tuhan bas kegeluhen kami. Janah teh kami, tujun perlomban e, e me kap Yesus Kristus. Jadiken kami anak-anakNdu, Tuhan, bagi Timotius, amin pe ia nguda denga, tapi ia banci jadi teladan i tengah-tengah perpulungen. Enda me toto kami, Bapa, reh kami bas gelar Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang, kenca kita ndengkehken Kata Dibata si mpegegehi kita, si endesken persembahenta man Tuhan, janah ta rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Mari ertoto kita i bas doa syafaat. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si itandai kami Kam i bas kekelengen Tuhan Yesus, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina pasu-pasuNdu si lit i bas kegeluhen kami. Janah enggo ka ilakoken kami perpulungen jabu-jabu kami, iendesken kami ka pe persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Kam si masu-masusa, Bapa, gelah arah persembahen kami enda terpuji, termulia gelarNdu si badia. Janah Kam pe si masu-masu kerina si tading i bas kami, gelah beluh kami makekenca alu mehuli bagi si ngena ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, kerina jabu-jabu perpulungenNdu, Bapa. Kam tetap si nemani kegeluhenna, Kam si ersukuten i tengah-tengah jabu kerina perpulungenNdu. Gelahna i bas ndalani kegeluhen enda, Tuhan, tetap ia megegeh dingen megenggeng. Tuhu melala tantangen kegeluhen enda, Tuhan. Kam, Tuhan, si nemani kami pegegehiNdu, terutama i bas masa-masa penyebaren pandemi coronavirus enda, Tuhan, si berdampak nandangi kegeluhen kami masing-masing. Tapi Tuhan, Kam si mpegegehi kami. Tetaplah kami ibereken Tuhan kejuah-juahen, gelah kami sehat, terhindar arah virus corona ras kerina pinakit si banci menyerang kami, Tuhan. Kerina orang tua, pasu-pasuNdu gelahna ngasup ia membimbing anak-anak. Bage pe anak-anak kami kerina, Bapa, i ja pe ia ringan, temani tetap ia, Tuhan. AjariNdu ia, berekenNdu hikmat pengertin, gelah ngasup ia ndalanken si ngena ateNdu i bas kegeluhenna, Bapa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna kerina pemerintahen kami, Tuhan tetap si masu-masu, pemerintah kami gelah ngasup ia ndahiken dahinna alu mehuli. Bage pe kerina tenaga medis si ikut merawat kalak si sakit, si ikut merawat kalak si kena virus corona, Tuhan tetap si mbereken kesehaten ras kejuah-juahen nandangi kerina tenaga medis, Tuhan tetap si nemani kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage pe kerina gereja-gereja, khususna gereja kami GBKP enda Tuhan, Kam si masu-masu kerina perpulungenndu bage pe serayan Tuhan, gelah kami pe tetap ngasup melayani Tuhan i bas kegeluhen kami. Kami pe tetap Bapa mpermuliaken gelarNdu arah kerina pengerana ras perbahanen kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton sembah kami man baNdu, reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari sekali nari mari sipuji gelar Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 327 ayat 1. Mari situtup perpulungen jabu-jabunta enda, alu radu ras kita mbelasken pertoton Tuhan, bagi niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadi amin, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina.